9, Diego Velázquez, número 10, Francisco Rinaudo, 11, Marcos Daniel Quiroga. Como árbitro del partido se desempeña el señor Diego Omar Gallo de Villa María.